Partou kot mo pe ale, mo trouv ena boukou bann dimoun ki pe aswafe pou konn laverite, pe aswafe pou gagn lakonesans. Enn kote, vwala, mo video li explisit, zot pou trouve bann prev irefitab alapwi. E de lot kote, ou pou trouve ki dan Moris, nou ena enn danze. Nou ena enn danze ki pe koumans anvayir nou ti lil. Se enn danze de bann extremis, bann ideolozi saoudien, sirtou bann salafi. Bann salafi, tou dernieman, mo finn gagn enn ex-kamarad finn vinn gagn konversasion avek mwa. Li pe dir mwa, li ena de pwin, enn so premie pwin pou li, se Koran ek Hadis parey, akoz kouvertir, akoz leliv, tousala parey. Sa mo bizin fer enn lot video lor la. E dezieman, li pe dir mwa pa atribie JM avek salafi. Bon, pou mwa, toulede li parey, toulede pe rod amenn sharia dan Moris. Toulede pe rod amenn sharia dan Moris. E dan so konversasion, pourtan, enn ex-kamarad, pourtan limem li finn deza kondane, li finn bliye. Aster li pe amenn rol plis ki profet. Kouma li vini, li pe vinn ziz dimoun, pe vinn dir kisannla ki pou al dan paradi. E li pe vini, li pe amenn enn konsepsion ki apel mubahala. Mubahala vedir swet malediksion lor zanfan dimoun, swet malediksion lor so prop zanfan. E apre, dernieman, li vini, li pe dir koumsa, wi, bann ki pa dakor lor so konsepsion bizin touye, dapre so sharia. Alor, enn par enn, nou pou al analiz so bann prev, nou pou al analiz size lapidasion. Lapidasion, li existe bel e bien dan sharia de bann islamis, de bann salafi. Eski lapidasion ena dan Koran, eski vinn depi Allah oubien vinn depi Shaitan? Vwala seki nou pou al prouve dan sa video la. Enn parmi bann verse ki trouv dan Koran, sapit 36, soura Yasin, kot ladan, dan sa verse la, ena de kriter pe mansione, pe dir, swiv bann ki pa demann zot okenn saler e sir labonn vwa. Mwa, mo parmi bann tre pe ki pe vini, pe amenn laverite avek zot san pran okenn saler e sir labonn vwa. Alor ki ou pe trouve, se bann salafi, zot tou pe trouve se bann eskro, bann ki pa travay, bann ki pe vinn dimann zot kas, bann ki pe fer biznes, pe amenn enn konsepsion laenn dan Moris, pe amenn dezord, pe rod touy dimoun dan Moris, pe fer tou bann dezord. Vwala, verse la, ankor enn fwa, mo redir, ena de kriter. Swiv bann ki pa demann zot okenn saler, si bann la ou trouve pa travay, pe dimann zot kas, fini kone, met dan kwin. Bann la pe amenn legarman, pe amenn laenn. Vwala, se bann radikal salafi, bann extremis, bann ki pe rod amenn sharia dan Moris. Zot pe fer eskro dan Moris, zot kontan kas Moris, e zot ipokrit anver zot sharia Saudi. Kifer zot pa al res dan Saudi? Non, zot mor pou kas Moris. Bann ki ena laenn anver bann lezot Morisien, zot kontan kas Morisien, apre zot ena extra laenn anver bann Morisien mem. Zot kapav invok malediksion lor zanfan dimoun e lor zot prop zanfan lor size mubahala, ki zot finn konpran par lipie, koumadir zot laservel dan zot lipie. Zot mintenir zot konsepsion demon. Kan zot gagn pouvwar, zot pou touy dimoun. Kot zot finn gagn pouvwar pou touy dimoun zot? Avan zot touy enn dimoun, bizin avoy zot Larabi. Bann ki vreman, si vreman zot sinser, bizin aret fer eskro dan Moris e al res dan zot pei, zot sharia. Mintnan, nou get sa video la, enn bout video ansam, e vwala enn extre d'enn fim ki deza lor YouTube. Bann la pa pou kapav fer okenn pourswit, parski deza enn fim lor YouTube. Kot ladan pe montre zot, kot zot lapid enn dimoun par inosan. Zis zot fabrik bann prev, e vwala seki zot kapav gagn lide ki ete lapidasion. Lapidasion, vwala, e bat kout ros ziska dimoun la mor. Sa fim la apel Lapidasion de Soraya M. Pa gagn traka, pa pou ena okenn pourswit, parski fim la li deza lor YouTube. Tou bann kiksoz ki deza lor zournal, pa pou kapav ena okenn pourswit, parski deza lor zournal, deza lor YouTube. Mintnan, aster nou pou poz zot kestion, bann la, nou demann zot, be kot sa ena dan Koran, ena mansionn lalapidasion? Vwala enn Koran tradwir par bann Saoudien, Larabi Saoudit, tradwir an franse, ou pou trouve ladan kot mo finn souligne ena lalapidasion e le satiman lapidasion, ok? Me aster, etan ou get dan text arab la, lao, ou trouv ena lemo al-azab, pinision. Al-azab pa vedir lalapidasion. Kan ou pou lir bann verse avan dan Koran, ou pou trouve pa pe mansionn lalapidasion. Aster nou al get enn kout konsernan lapidasion. Vwala, kan zot pou fer enn resers konsernan lalapidasion online, zot pou trouve, zot pou gagn lemo rajm, root word rajm, stoning. Aster nou al get enn kout, eski ena bann lapidasion dan Koran? Wi, ena dan Koran. Nou al get enn kout lapidasion dan Koran. Vwala, zot pou trouve dan Koran, ena lemo lapidasion, "lanarjumannakum". E toutswit apre lapidasion, ena enn mo ki atribie, se azabun alim. La, se pinision e douloure. E ki bann ki normalman ki lapide, se bann move dimoun ki pe rod lapid bann profet. Vwala, sapit 36, vers 18. Bann move dimoun pe rod lapid bann profet. Lanarjumannakum. Nou al get ankor la, hein, bann lot referans. Vwala, ankor enn fwa, zot pou trouve lapidasion, bann move dimoun ti pe rod lapid profet Noa, selwi ki finn pran 300 an pou sov limanite azordi, pou aranz enn bato, enn ark, bann la finn rod lapid enn profet Noa. Touzour, se bann move dimoun ki rod lapid bann profet. Vwala, profet Abraham osi, bann la ti rod lapid li, vwala, dan Koran. E la, ena text arab la tou, ena lemo lapidasion, touzour, se bann move dimoun ki rod lapid bann profet. Nou kontign get ankor la. Vwala, profet Shuaib, li osi parey, bann move dimoun finn rod lapid li, bann bon dimoun, bann move dimoun, bann diab, bann demon ki rod lapid bann bon dimoun. Ankor enn fwa, dan soura Lakavern, sa bann abitan dan lakav la, zot pou trouve, zot osi parey, se bann move dimoun pou rod lapid zot, pou fer zot sanz bon direksion, pou al dan move direksion. Alor, kouma bann islamis, zot pou zistifie konsernan lapidasion, pou amenn zot konsepsion diab, zot konsepsion demon, kouma zot pou zistifie? Alor, zot pou dir ou kouma ou bizin al dan vant kabri. Boukou dimoun, kan mo finn dir sa, finn trap vant, finn riye. Vremem, mo donn ou lokazion pez poz, trap vant, riye. Bann konsepsion de bann salafi, de bann islamis, zot konsepsion trouv dan vant kabri. Alor, nou pou al get enn kou kouma zot konsepsion dan vant kabri, zot konsepsion lapidasion. Erezman, bann dimoun zot pou trouve, mem bann kretien, zot pou trouve ki Koran e profet Mohammad finn aligne avek seki Zezi finn fer kan li finn aboli lalapidasion. Kan li ti aboli lalapidasion, li ti dir bann la, "Selwi ki na zame pese, lans lapremier pier." Alor, ou pou trouve Koran li parfet armoni avek seki kan Zezi finn vini, finn aboli lalapidasion. E Lekoran, ou pou trouve Lekoran e profet Mohammad finn aligne lor la. Pena nanye dan Koran, pena okenn plas dan Koran pe dir lapid enn dimoun, exsepte bann move dimoun rod lapid profet. E bann islamis, zot pou zot amenn zot konsepsion, zot dir ou, ou bizin al dan vant kabri pou ou kapav gagn lalapidasion. Vwala prev la, dan vant kabri. Vwala konsepsion de bann islamis, bann salafi, zot konsepsion trouv dan vant kabri. Setadir, zot pou zot, zot pe dir ou kouma ti ena enn verse ki ena lapidasion, alor verse la ki'nn arive, enn kabri finn vini, finn manz papie la. Alor ki dan Koran pe dir ou, bann anz finn pran langazman pou prezerv revelasion, zot, zot pe vini, zot pe dir ou kouma ti ena enn verse dan papie ki bann la finn, enn kabri finn vini, finn manz sa verse la, e zot kalifie sa hadis la kom hasan, good, deziem grad. Pa sahih, otantik, deziem grad se hasan. Ok? Savedir pou zot, zot konsepsion trouv dan vant kabri. E savedir la ki zot pe prouve, ki pena pa ti ena personn ki ti konn sa verse la, e pa ti ena personn ki ti kapav reekrir sa verse la. Savedir kan li al dan vant kabri, fini. Apre 200 an, bann la vini ekrir enn bann liv fabrike, met sa dan zot liv, e zot mem zot pe klasifie sa kom deziem grad, hasan. Vwala, zot trouve zot lapidasion kot sorti, lapidasion se trouv dan vant kabri. E bann salafi, bann islamis, tou bann ki pe amenn sharia, zot sharia sorti depi dan vant kabri. Pena nanye a fer depi Allah, pena nanye a fer depi Koran. Vwala, selon Koran, bann salafi, bann islamis e tou bann siporter sharia Saudi, dapre Koran, sapit 5, vers 44, se zot mem bann kafir. Sapit 5, vers 45, se zot mem bann inzis. Sapit 5, vers 47, se zot mem bann perver. Si vremem zot sinser lor zot ideolozi, zot bizin al res Larabi, silvouple, al res Larabi. Pa vinn fer dezord dan nou ti pei, pa vinn fer dezord dan nou ti lil. Zot provok lager partou, zot mem zot provoke. Apre, kan ena dezord, zot pou ale, zot pou al asize trankil. Poz zot kestion, poz bann la kestion. Si ou retrouve bann la, zot pa travay, zot pe fer biznes, zot pe fer eskro. Mo finn dir, zot pa kalifie, zot pa kalifie pou bann, kom enn ki selwi ki pa pe pran okenn lapey e selwi ki bien gide. Ni zot zot parmi bann ki pa pe pran lape e ni zot bien gide. Se bann ki pe amenn dezord, se bann ki pe swiv Satan, se akoz samem zot vinn enn bann demon degize, zot pe swet lemal, zot pe avoy malediksion lor dimoun, zot pe rod fer dezord, zot pe rod touy dimoun. Mo pe averti zot, zot ena lintere pou arete avek sa, sinon nou pou koumans enn kanpagn intans, kot nou pou al fer bann pourswit legal, nou pou met kes lakour kont zot, zot bizin arete avek sa bann konsepsion laenn la. Mersi.